Solomon a chuan Pharaoh fanu changlo po namdang mei chetam tak Moab te Ammon te Edom te Sidon te hit ho mei chia te hmangaya chung nam ho chung chang thu chu lalpan Israel tha te hena an mani Paul sula an ni po in Paul cheu su se an pathian telama in thinlung an hruai koi ngei don sia ti in alo soi to renga chung ho chu Solomon a chuan mangai nei in avuan tlata ti chuan nu pui za sari lalfanu aneya mei za thum nen tin anu pui te chuan a thinlung an hruai koi sakta tin heti hi lo ni ta Solomon a chulo pat nu chuan anu pui te chuan pathian dang telama a thinlung an hruai koi saka ti chuan apa Davida thinlung angin lalpa pathian lama chuan a thinlung chu alo thafam kim talova Solomon a chuan Zidon ho pathian nu Astorothi le Ammon ho pathian ten om tak mil koma chulo zui ve tamaya tin Solomon a chuan lalpa mit muin thil sual alo ti ta apa Davida angin lalpa chu zui tlat ve talova chuti chuan Solomon a chuan Jerusalem bulatlanga Moab ho pathian ten om tak kemo satan le Ammon a thla te pathian ten om tak molekatan mun sang alo siam ta chutiang bokin namdang anu pui zong zong an pathian te hena in thoya rim tui hal thin te tan po asiam saka chuti chuan lalpa Israel te pathian an hena voi ni lai in lara he thu pathian dang te azui tur anilo ti thu lo pe tu chu a thin lungin a hoi san ta ka wangin Solomon a chunga chuan lalpa thin alo urta lalpan thu a pek chu pom si heklo chu wangin lalpan Solomon hena chuan hetiang hian ilo om ta ka thu thlung te le ka thuruat te pom tur thu ka pek che hi ilo pom ta si lova ram hi ka chu sak nge yang chia i chia lo ka peang amai ro chu ipa Davida wangin idam chung em chuan ka teri lovanga ni ma sela i fa pa zong ka chu sak don ani ram zong ero chu ka chu sak vek lovanga ni ma sela ka chia lo Davida wang le ka than Jerusalem wang hian nam khat chu i fa pa ka peang atia tin lalpan Edom mi hadada chu Solomon melma aron din chuak ta ama chu Edom rama laltha ani tin heti hi ania Davida chu Edom rama a omlaya an mitha te phum tur sipai ho tu zoba hankala Edom mi pafa to phot chu a han tha vek nu khan zoba le Israel mi zong chu tharuk zet Edom rama mi pa zong ati hlum vek ma lo chuan an om ania hadada chu apa chia lo te zinga Edom mi then khat nen ai gupta rama kal turin an tlana hadada chu nau pangte alania Midian ramata an chuaka parana an kala tin parana tangin mi te an hruaya ai gupta ramlal Pharaoh nen an zuk thlenga ani chuan inte alo pea eitur te alo ngai tu asaka ram te alo pe boka hadada chuan Pharaoh mi tatlung hle maya ti chuan nu pui ngei lai zon lalnu tapenesi lai zon chu nu puya anei tira tin tapenesi lai zon chuan fapa genu batha arhin saka tapenesi chuan Pharaoh ina anute nek ban na asiam saka tin genu batha chu Pharaoh ina Pharaoh fa te zinga chuan omta tin hadadan ai gupta ramatanga Davida chu apu te ho nena amu hilta ti le sipai ho tu zoba po athito ti alo hriatin hadada chuan Pharaoh nena kanrama ka ho theinan mi chuatir ta che atia chuti chun Pharaoh an hena kanena iom hian tlak cham engei nei ni le ngai te chutia inram lama hole itum tak mai atia tinani chuan engma phei chu nei love nima sela mikal ti reng ro khai atia tin pathian in melma Eliada fapa rezona apu hada dezera zoba lal hne ta tlan bo to kha aron din chuak lea Davidan zoba khuwa
mi te atha khan ani chuan hne na mi te akai khoma sipai ho tu atang ta tin Damaska khuwa ankala chuta chuan anoma Damaska khuwa chuan lala athuta hadada ti hreom na bel chain Solomon adam chung zong Israel te melma ani thin renga Israel te ahle maya Surya ram chunga ro arela tin nebata fapa Jeroboama Zareda khuwa Ephraim mi Solomon chia lo po chuan anu ming chu Zerui ania mei thai ania chumi po chuan lal chunga akutalek vea lal chunga akutalek chan chu hetiang hi ani Solomonan milo asiama apa Davida khuwa chu achelai te asiam tha chu Jeroboam chu michak huai senani ati chuan Solomonan chu tlangwal chu mitai matak nia hriada wangin Josepha chung te natho zong chung ho tu asiama tin chung lai chuan heti henia Jerusalem khuwa ta Jeroboam akal chuak chu Silo mi zol nei ahizan konglaka alo hmuwa ahiza chuan puanthar asina an pani chau chuan phula anom duna tin ahiza chuna puanthar sin chuala phelsom le phelnia apot thlera Jeroboam hna chuan phelsom hi laro khai lalpa Israel te pathianin heti hiana tiani ngaite ram hi Solomon ka chu sakanga nam som chu ka pedon cheni amairo chu ka chialo Davida awangle Israel namzong zong zinga ka thlan khopui Jerusalem awang hian nam khat zong aneyang chu anni chuan Mikal sana Zidon ho pathian nu Astarothi te Moab ho pathian Kemos te Amon ho tha te pathian Milkoma te anbia ka wangle kamit muwa thil tha ti tur le ka thuruat te le karorel te hi pom tura apa Davida anga ka kongte anzolo wangin rampum puizong ka chu saklawang amai ro chu ka thu pek te le ka thuruat te pom tu ka thlan ka chia hlo Davida wangin adam chung chuan lala kalom tirang nima sela ram hi afapa ka chu sakanga nangma hi ka pedon cheni nam som te chu tin ka chialo Davidan ka ming omtirna na ka thlan khopui Jerusalem a hian ka ma a khonwal nei reng theina turin nam khat chu afapa ka peyang nang hi karua tang chia iduang angin ro irelanga Israel telala i omang tin heti henianga thu ka pe ga piang che ipoma ka kong te izo ka chialo Davida anga ka thuruat tele ka thu pek te zom tura kamit muwa thil tha iti chuan inhena ka om zelanga Davida kadin nge sakang khan chung ko nget kadin sakang chia Israel te hi ka peyang che chu wang chuan Davida tha chu ka ti hreom donani amma ro chu kum khuwa songin anilowang atie tin chu ti chuan Solomon chuan Jeroboam chu tha atum ta a nima sela Jeroboam chu thowa ai gupta ramlal sisakan hena tlana Solomon thi ma lo chuan ai gupta rama aom ta a Solomon chanchin dang tele athil ti zong le afin na te chu Solomon athil ti ziang na buwa achuang ani lom ni Solomonan Israel ho zong chunga Jerusalem khuwa ro arel chung chu kumsom li ani ti chuan Solomon chu apu ten hena chuan amuhila apa Davida khopuya chuan an phum ta a tin afapa Rehoboam chu ayoin alalta a bung som pani na tin Rehoboam chu Sekem khuwa akala Israel ho zong chu Sekem khuwa chuan lalasiam turin an kal to sia tin heti hiania Nebata fapa Jeroboaman chu mithu chu alo hriat chuan lal Solomon hne na tanga atlan bona ai gupta rama la om ania ti chuan ai gupta rama Jeroboama ala om reng chu anzuk ko tira Jeroboam le Israel pung khom ho zong chu an lo kala Rehoboam hne na
ipa khan kan ngong kol atirit em thina chu wangin ipa min chhor rim na le a ngong kol rit tak kan chunga anga hi min ti zan sakla ti chuan ni rong kan bol nge tin anon soya tinani chuan an hena ni thum chung chu lo vakal kiang tari ula tin kan hena lo kal leng cheu atia tin mi puite chu an kal kiang ta a tin lal Rehoboam chuan apa Solomon damlaya abula om thin upa ho te chu heng mi pui ho te hi ka chan dan tu rem enge miruat pui le ti in arona tin an ni chun an hena tuna hian heng ho chia hloa i oma an rong i bola an man ni chu i chana an ne na thu that tak soi i tum chuan kum khua in i chia hloa an omang ti in an soya ni ma sela upa ho rem ruat pui chu apom lova ama rual pui tlangwal ho abulo om thin te chu aron ta zoka an ne na chuan heng mi pui ho kan ne na ipan kan chunga ngong kol anga hi min ti zan sakro tia soitu te hi ka chan dan tu rem enge miruat puile atia tin arwal pui tlangwal ho te chuan an ne na heng mi pui ho ipa khan kan ngong kol atirit em thina nang chuan min ti zan sakro khai in he na ti tu te ne na chuan hetiang hian ti la hetiang hian an ne na soyang che kapa ko ngai chuan ka zung te hi lian zok kapa khan ngong kol rit tak alo ba tir chuwa ke chuan in ngong kol chu ka bel tha don sin kapan vuak nei na lo ring thin chuwa ke ro chuan khomual kai kuang in ka ring don chuani tin antia chuti chuan Jeroboam ale mi pui ho zong chu lalin ni thum china kan ne na local leng cheu tia rilang khan ani thum ni chuan Rehoboam ne na an vakala tin lal chuan mi pui te chu chang takin alo changa upa ho terem ruat pui kha apom lova tlangwal ho terem ruat pui ang khan kapan in ngong kol alo tirita ke chuan in ngong kol chu ka bel cha don sin kapan vuak nin alo ring thin chewa ke ro chuan khomual kai kuang in ka ring don choni atia chuti chuan lal chuan mi puite thu soi kha apom talova chu lalpa wang ani lalpan silomi ahiza manga nebata fapa Jeroboam nena athulo soi to kha ati nge theinan tin Israel ho zong chuan lalin an thu soi pom lo ti an riatin mi puite chuan Davida hian chan vo enge kan nei le Jesaiah fapa chuan ro lu tur kan nei hek lo o Israel te u in puan in lama horo u o David i chung kwa ngai to mai to ti in lal chuan changa chuti chuan Israel ho chu an puan in lama an kalta a Israel tha Judai ram khua omte ro chu an chunga Rehoboam an ro arela ti chuan lal Rehoboam chuan na thoka roi lui te ho tu Adorama atira ani chu Israel ho zong chuan lungin an denga athita a tin lal Rehoboam chu Jerusalem khua a tlan tumin atolai lira achuang tathuaya chuti chuan Israel ho ti chu Davida chung ti chunga an lo heltani tun thleng hian tin heti hiania Israel ho zongin Jeroboam chu alo kir le ti an thriatin pun khom na a local turin ko tira Israel ho zong chunga lala an siam ta a Juda nam chau lo chuan tu main Davida chungte an zui lo tin Rehoboam chuan Jerusalem khua han thlen chuan Israel chungte chu dova Solomon fapa Rehoboam rama lale turin Juda chungte zong le Benjamin nam mi huaisen thiau thlan chua nuai khala singria zet a khoma nima sela pathian mi semeya hena pathian thu alo thlenga Judai ramlal Solomon fapa Rehoboam hena le Juda le Benjamin chungte zong hena le mi pui dang te hena chuan lalpan heti hianeti hankal su Israel tha in unaw te ho chu hando hek su mani in lama hole vek to
hei hi keima ti ani e ti in soiro ti in chuti chuan lalpa thu chu an oya lalpa thu ang chuan an kira an hole taveka chuti chuan Jeroboam chuan Ephraim tlang rama Sekem khuwa asiama chuta chuan aoma tin chuta tang chuan chuaka Penuel khuwa asiama tin Jeroboam chuan aril ruin ram hi Davida chung te ta alo ni le nge anga hemi te ho hi Jerusalem khuwa a lalpa ina in thoina te hlan tura an kal chuan hemi te ho thin lung hi an lalpa Rehoboama Judai ram lallama hian athle mayanga ti chuan ke hi min thatanga Judai ram lal Rehoboam lama an pakaile mayanga atia chuti chuan lal chuan mi arona rangkachak bong no lem pani asiama an hena chuan intan Jerusalem khuwa han kal chu har salutuk e ma o Israel te u en te u ai gupta ramata ruai chuak tu chu in pathian te hi atia tin pakhat chu Bethela ada pakhat chu Dana ada chu thil chu sual aloni ta ani mi puite chu apahnia beturin dan thlengin an kal sia tin mun sang in te asa a Levia fa te nilo van tlang zinga mi pui thiama te siama Jeroboam chuan Judai rama kut an nei ang bokin thlariat na chu mi thlani som le ninga ni chu kut ni aruat vea mai chama chuan han kala Bethela chuan abong no lem siam hna in thoin chu tiang chuan atiani tin asiam mun sang pui thiam te chu Bethela ada tin amain aduanga aruat thla ngei thlariat na ni som le ninga nia chuan Bethela amai cham siama ahan kala tin Israel thla te tan kut aruata mai chama rim tui hal turin ahan kala bung som pathum na tin ngai te Judai ramatangin pathian mi lalpa thuin Bethela alokala tin Jeroboam chu mai cham bula rim tui hal turin alodinga tin lalpa thuin mai cham chu au khuma o mai cham lalpan heti hian ti ngai te Davida chung te zinga fapa aming Josia alo pianga ichunga rim tui hal thin tu mun sang pui thiam te hi ichunga hian in thoinan alaron hlananga ichunga hian mi hring ru te an laron halang tin atia tin chumini ve chuan chin chiana apea hei hi lalpan chin chiana turati chuni ngai te u mai cham hi alakhi phokanga achunga mei vap te hi ala bofekang ti hi tin tin heti henia pathian mi in Bethela mai cham ahan au khum thu la lin riat chuan Jeroboam chuan man ro tin mai cham atang chuan akutin ahan bana tin man tuma aban na kut chu alo zeng ta ti chuan kut chu ala le thei talova pathian mi in lalpa thuwa chin chiana tura asoyang khan mai cham po chu akhi boka mai cham mei vap ti chu abota feka tin lal chuan a changa pathian mi hena chuan ka ku thia lo dam le theina turin lalpai pathian khongai na ngen la mi tong trai sakte khai atia tin pathian mi chuan lalpa hena angena tin lalkut chu alo dam le amang bokin alom le ta ti chuan lal chuan pathian mi hena ka in lama ka hena local la vachol ha dam ri ro khai tin lom man ka pedon chenia atia tin pathian mi chuan lal hena I in lo zat ve po mi pedon ma la in hena zong ka local chuang lowang he mi hmuna hian chang ka in tui reng po ka in hek lowang chang va in tui reng po va in sula iwakal na konga po hole to su tia lalpa thuwa tir kania sin atia chuti chuan kongdanga akala Bethela alokal na konga chuan a hole talova Bethel khuwa chuan zol nei putar pakhat hi oma afapa te chuan chuminia Bethela pathian mi thil ti zong chu an ril veka lal hna thu soi te po chu an pa an ril boka tin an pa chuan an hna
khoi lam kong ange kal tak atia afapa te chuan Judai ramatang local pathian mi hole na kong chu an ko mua ti chuan afapa te na sabeng tung mi han siam teu atia chu ti chuan sabeng tung chu an siam saka ti chuan a chuang ta a tin pathian mi chu a ta a sasothing hnuai a thu hi awa mua anena nangma hi emni Judai ramatang local pathian mi chu atia tinani chuan nie atia ti chuan ani chuan anena ka in lama ka nena local la chang vai ro khai atia tinani chuan I ruala kir le thei ka nilawa in hena local thei po kan heklo he mi hmuna hian in hena chang ka in tuire reng po ka in heklovang chang vai in tui reng po va in sula I vakal na konga po kir le to su ti lalpa thuar hil kan sia atia tinani chuan an hena keipo nangma ang po ka zol nei kan yalom vantir kovin lalpa thuin chang te ya tuite in turin I in lama ruai ki le ro khai tin mi biasin atia nima sela anena dot asoyani chuti chuan anena chuan akir le vea aina chuan changte a ein tuite a in ta tin heti hinia dokan an ki lai chuan a ruai kir tu zol nei nena chuan lalpa thu chu alo thenga Judai ramatanga local pathian mi hena chuan lalpan heti hianati lalpa thu soi I oi lova lalpai pathian in thu apek che I pom lo awang le I lo kir le a chang va in tui reng po va in suang che ati na mun nge ya chang I ya tui te I na wangin I ruang hi I pu te thana da ani velovang ti na soi chuak ta a tin heti hiania changte ya tuite in zo chuan zol nei a hruai kir le chu sabeng tung asiam saka tin akalta chu kong laka sake bak nei ne nan in to ka alo se ta a tin aruang chu konga chuan the thal derin aoma sabeng tung chu abula chuan adinga sakai bak nei po chu ruang bula chuan ading ve renga tin ngai te mi an vakala konga ruang the thal dera omle ruang bula sakei bak nei ding reng chu anwa mua zol nei putar pui omna khuwa chuan anwa soya tin kong lakata va hruai kir le tu zol nei chuan chu mi thu alo hriat vele chuan pathian mi lalpa thu soi oi du lo pa kha ani chu chuti chuan lalpan an hena a soi a thu ang ngein lalpan sakei bak nei hena apeya alo hama a selhum ta ni chu atia tina fapa tene na chuan sabeng tung mi siam sakteu tina soya ti chuan an siam sakta a tin akalta a aruang konga the thal dera lo omle sabeng tung le sakei bak nei ruang bula lo ding reng chu awam huwa sakei bak nei chuan ruang chu alo la ei lova sabeng tung po chu alo la ti pem lova tin zol nei chuan chu pathian mi ruang chu a hloma sabeng tung chunga chuan a hlanga akir puita a ti chuan zol nei putar omna khuwa chuan sun tur le vui turin alut ta a tin ruang chu ama thana azala ti chuan awa poite lul em ka unau pa tin an tra tin heti hiania a vui nu chuan a fapa te na ka thi huna pathian mi phum na thana hian miron phum veng cheu aru bula karu te hi rondang cheu pathian thua bethela mai cham le samari ram khopui te a mun sang in zong a au khum na thu kha lo thleng ngei turani sia ti na soya chung thil nuwa po zerobo ama chuana omdan dik lo chuala ban chuang lova van tlang zingami mun sang pui thiamatan alasiam tatchewa mun sang pui thiam te anom theina turin adua piang atirang thrina chu thil chu zerobo ama chung ko sualna an mani ti chimit tu le khovela ta ti boral hlau tu aloni ta bung som palina chung lai chuan Jeroboam fapa abiza adam lova tin Jeroboam chuan anu pui hena thola Jeroboam anu pui ni ti an hrial lo nan che in ti dang lamla
siloa vakal te khai ngai te chuta chuan zol nei a hiza he mi te ho chunga lala kala om tur ka chungchang thu soi tu kha a ome tin chang per som le chang hlom te te le khoizu khat kenglangin anne na vakal te nau pang om dan tur chu alo hilang che atia tin Jeroboam nu pui chuan chu tiang chuan atia athova siloa chuan akala ahizai na chuan vakal ta ahiza chuan khuwa amuthei to lova a upata wangina mitathim to sia tin lalpan hiza hena ngai te Jeroboam nu pui afa pachung chang ron tur chein alokale adam lowania hetiang hian lo hilang che heti hi anianga alo lu huna chuan mei chedang niom takin aronin siam donani atia tin heti hiania ahizan chutia kongka alo lu laya akera ri han riat vele chuan nang Jeroboam nu pui lo lu ro khai engtizia midanga in siam ngei ni chanchin thalo tak khril tur cha tirkania sin kalle ta la Jeroboam hena lalpa Israel te pathian in heti hianati mi pui te zinga ta ka choi sang chia kami Israel te chungai hian ho tu ka siam chia Davida chung te ram ka chu saka chu ka pe chia nima sela nang zong ka chia lo Davida angini om velova ani zongin ka thu pek te poma kamit mua thil tha chau ti tumin athin lungzong zongin mi zui thina nangero chuan i ma ami te zong a in thil iti sual na sabika miti thin rim nan pathian dang tele milem chhun te siama mi nu chon santa a chu wangin ngai te Jeroboam chung ko chunga hian thil thalo karon thlen ti ranga Jeroboam atang hian mi pa fa to phot chu Israel ramami khuwa khirle khirlo po ka ti bora langa mi in e ka phiat fai liau ang mai hian Jeroboam chung ko hi amang vek ma lo chuan ka phiat bo hlo don ani Jeroboam chung ko zingami khopu ya thia piang te chu uin an eyanga ramathia piang te chu chungleng sawaten an eyang chu chulalpan asoi to ani tiang che chuti chuan thola I in lama hole mai to khopui chungira vele nau pang chu athi don ani ti chuan Israel ho zong in an sunanga an vuyang Jeroboam chung ko zinga chuan ama chau chu thana da tur ani don sia Jeroboam chung ko zinga hian ama chawa hian lalpa Israel te pathian chunga thatna engemo alan awangin tin lalpan tun la Jeroboam chung kwa ron ti boral tu tur Israel te chunga lal a in siamang tuna po hian eng tin nge ni tang le lalpa chuan tuya rai ruang nging ang main Israel te chu aron vong nganga ti chuan lalpa thin tirima an asari te chu an siama wangin an pu te alo pek to heram thatakata hi Israel ho te chu ala pot chuak fai vekanga lui pialama chuan ala tidar vekang tin Israel ho te thil ti sual tir ati Jeroboam sual na te wangin Israel ho te chu a hoi sanang atia tin Jeroboam nu pui chu athova achuak ta a tirza khuwa awathlenga tin in kong ka bul awathlen chuan nau pang chu athita a tin lalpan chia lo zol nei a hiza manga thu alo soi to ngei khan Israel ho zong chuan an vuya an sunta a Jeroboam chanchin dang aral be thu te aro rel thu te chu ngai te Israel al te la lai thu ziak na buwa chuan a chuanga ti chuan Jeroboam aro rel chung chu kumsom ni pani ani tin apu te ne na amuhila afapa nadaba chu a ai oin alalta a tin Solomon afapa Rehoboam chu Zudairama alala alal tan ti lai chuan Rehoboam chu kumsom li le kum khanmi ania lalpana mingom tina na Israel namzong te zinga thlan khopui Jerusalem a chuan kumsom pasari alala anu ming chu Naami Amon mi ani Juda ho chuan lalpa min muin thil sualan tia an pu te thil ti zong khuma an sual na te chuan athik thu a chaw tho saka tlang sang tinale thing hring tin noi a hian lungphun te phunin mun sang te asari te lam hi an siam boxia
tin chu rama chuan mipa in zuar te po an oma Israel tha te ma a lalpana no chuat tak nam te thil ti ten om tin reng ang chu an ti ve a tin lal Rehoboam lal kum nga kum chuan heti henia ai gupta lal sisakan Jerusalem khuwa chu a han beya lal pa ina rote le lal ina rote chu ala avai chuan ala ta veka Solomon rang kachak phosiam zong chu ala tel vek boka tin lal Rehoboam chuan chung aya chuan dar pho te siama lal in kong ka veng tu ho tu te kol tira tin heti henia lal chu lal pa ina lu piang in veng tu te chuan an kenga tin veng tu te pindana anda le zel thina Rehoboam chanchin dang te le thil ti zong chu Judah lal te lalai thu ziak na buwa chuan a chuang anilom ni Rehoboam le Jeroboam chu indo reng in anom thina tin Rehoboam chu apu te hena chuan amu hila Davida khopuya apu te zinga chuan an phum ta a anu ming chu Naami amon mi ani tin afapa abizama chu ayo in alalta a bung som pangana nebata fapa lal Jeroboama kum som le kum riat alal kum chuan Judah ho te chunga abizama chu alal tana Jerusalem khuwa kum thum alala anu ming chu maki Abisaloma fanu ani amma pa in thil sualati zong khati veya apu Davida thinlung angin a thinlung chulalpa apathian lama athafam kim velova nima sela Davida awangin lalpa apathian in anua afapa latun din na turle Jerusalem khuwa din nget turin Jerusalem khuwa chuan khonwar anei tira hitmi uria chungchang tilawa chuan Davidan lalpa mit muwa thil tha ati thina wangle Adam chung zonga ti tura thu apek to phot chu anil ngai hau lo wangin Rehoboam chu Adam chung zong Jeroboam nen aindo rang thina abizama chanchin dangtele athil ti zong chu Judah lalte lalai thu jiang na buwa chuan a chuang ni lom ni tin abizama le Jeroboam chu anindo thina tin abizama chu apu te nena chuan amu hila ti chuan Davida khopuyan phumta a tina ai oin afapa asa chu alalta a Israel al Jeroboam kum somni alal kum chuan asa chu Judah ho te chunga alal trana tin kum somni le kum kha Jerusalem alala anu ming chu maaki Abisaloma fanuani tin asa chuan apu Davida ang bokin lalpa min mothil tha ti thina tin mi pa inzuar ho te chu aramata not chuaka apu te na milem an lo siam zong chu the thang bo veka tin anu ma ki po chu milem te nom tak aseri asiam awangin alal nu ni abana tin asa chuan a milem siam chu asa thluwa kidron luya hala mun sang te ro chu the thang bo lova nima sela sa thin lung chu dam chung zong lalpa lama athafam ki mani tinapa in thil alo hlan sa to tele ama ngein alo hlan to tangkarua te rangkachak te bungbel te chulalpa ina alaluta tina sal Israel lal ba sa chu an lal chung zong anin do reng thrina tin Israel lal ba sa chuan Judah ho a han beya Judah lal asa hena lutur le chuak tur dan nan Rama khuwa siama chuti chuan asan lalpa in le lal in a ro la om tangkarua le rangkachak zong chu la a achia hlo te pe a tin lal asa chuan Damaska khuwa om Suria lal Hezio na fa Tabrimona fa pa Ben Hadadan hena chuan keile nanga kara le kapa le ipa kara thuthlung aoma ngai te lo manatan tangkarua le rangkachak kahan thona che tite Israel lal basa hian mitin sanna turin a hnena I thuthlun kha thiat te mai tin athona tin Ben Hadada chuan lal asa thu chu alo poma ti chuan Israel khuwa te chu beiturin asipai ho tu te atira izon khuwa te dan khuwa te
Abelbet Maaka Khuate Kinerot Bial Zong Zong Naptali Ram Zong Zong Tenen Abeya Tin heti hiania Basan Sumithu Chulo Riat Vele Rama Khosiam Chu Abanga Tirza Khua a Omta Chuti chuan lalasa chuan Judai Ram Zong Zonga Thu Athan Velta Tu ma ol reng anom lo Ti chuan Basan Rama Khosiam Nana Lungle Thing Aman Ti chu an thiara Tin chung mang chuan lalasan Mispe Khua le Benjamin Rama Geba Khua Asiama Asa Chanchin Dang Zong Zong Te Athil Ti Theizia Zong Zong Te Athil Ti Zong Zong Te A Khosiam Te chu Juda Lalte Lalai Thuziang na bua chuan a chuang ani lom ni Amai ro chu atarlama ake a hri engemo alo veita tin asa chu apu te ne na amu hila apu Davida khopuya apu te zinga an phum ta ti chuan a fapa Jehoshaphat chu a ai oin alalta tin Jeroboam fapa Nadaba chu Judalal asalal kumni na chuan Israel ho te chunga alal trana Israel ho te chunga kumni alala lalpa min muin thil thalo tak ati thrina apa kong zo chu azo veya Israel ho te thil ti sual tira ati sual na kha ati veya tin Isakar chung te zinga mi ahiza fapa Basan ama aphiarwa Philistia ho chan Gibethon khua Basa chuan athatta Nadaba le Israel ho zong zong te chuan Gibethon khua chu an hual lai ni Judalal asa lalkum thumna ani Basa chuan atha a ai owa alal ni tin heti henia lal ani vele chuan ati chimi ma lo chuan Jeroboam chung te zong zong chu thata nung to phot chu pakhat ma Jeroboam chu azwa saklo lalpan silo khua ami achia lo ahiza manga alo soitong khan chu Israel ho te thil ti sual tir ati Jeroboam sualnate awang le lalpa Israel te pathian chu ati thinrim wangani Nadaba chanchin dang te le athil ti zong zong te chu Israel lau te lalai thuziang na buwa achuang ni lom ni tin asal Israel lal Basa chu anlal chung zong anin do reng thrina Judalal asa lal kum thumna chuan ahiza fapa Basa chu tirza khua Israel ho zong chung alal trana kumsom ni le kumli alala lalpa min muin thil thalo takati thrina Jeroboam kong zo chu azo veya Israel ho te thil ti sual tira ati sual na kha ati veya